Rohingya Kuranore keéngorí foribá ar keéngorí fúniba, iínor baabute onoráre aziya dahá diya zaibo. Cúrur mazé añára Android mobailor mazé Play Store asé, Play Store mazé goiyum. Goliyóre search button mazé añára Rohingya Kuran hoi lekíyum. Tóile Rohingya Kuran hoi asé de yián mazé sap diyum. Sap diyóre lal marhóla Rohingya Kuran hoi leká asé de yián mazé añára sap diyum. Sap diyóre install mazé añára sap diyum. Already ibá añáráttu download ór. Tóile añára zará añárar bái boináin iPhone use gorí, onorá App Store mazé zaiyóre onorá Rohingya Kuranore ekí torikar uore download gorí faribá. Tóile open mazé añára sap diyum. Tóile Rohingya Kuran kúli aiyér. Already Rohingya Kuran kúli aiccé. Read hoi leká asé de añára yián mazé sap diyum. Sap diyóre Kuran Córifore Rohingya zubanor mazé torjoma goijjé de iín añára yiántu fori fariyum. Dua asé de yián mazé añára sap diyum. Sap diyóre añáráttu zorurot foré de automatic e dua iín añára yiántu zani faijjum, ar iínor maáni yiántu buzi faijjum. Só leká asé, start mazé añára sap diyum. Sap diyóre ere ziín asé iín añára oinno mikká share gorí faijjum, nize yó fori faijjum. Listen hoi leká asé de yián mazé añára sap diyum. Sap diyóre Kuran Córifore audio añára yiántu fúni faijjum, ar yiántu añára download gorí yó rakí faijjum.